Lungdam e. Nuam i sa hiam aw? Nuinui kei hang ei mate. Lam zong siam uh, a hilhte zong siam sang ei. Amen. Ei a khut betsakte sang hoh kituak zaw sam a ing. Nuam ei, tuni lai mun a i muh bang mate, Children Day, hi lamah bang ai ta, HMC Kids in ah a lamdang diak khit in ah Topan tu kum hong bawlsak zawh ahih manin biak Pasian minthanna ngah ta hen. I Topa tawh lungdam i kohna in khut beng ziahziah dih ni. Halleluiah. Tunung siapate i anniversary ni thum ni nitak khat in ah ka vek ua om khawm ngei, tua nitak ka lungsim bang suak hiam cih leh, hih ni a ding pen ka lungsim ah ngaihsunsun, bang thu gen ning kiam ci-in ah lungngai in ah inn ka tun takteh Pasian in ah Lai Siangtho mun khat, Paunak 24-na 3 le 4, tua sung tawh, tua tawh kizui tawn in ah gen ding thu khat hong suak in ah tua tawh kisai hong gen ning hi. In ah pawlpi dang tuamtuamte in tuni pen innkuan nipi ci ei zong mate, a tuamtuam hi uh in ah, tuni zong innkuan nipi cih dan ahi lo hang ah i Sunday school te pen, amau pen i et takteh innkuan sungah i lametpi teng hi. Amen. In ah no bang dan na mu diam bel thei keng in, i naupangte pen en leng a lungsim uh a sian lam kimu mate. Ana, a pil lam uh zong kimu. Amen. Milian a suak dingte vive hi. Ahi zongin ah amau teng pen bangci dan in ah khangto in ah thupi thei ding hiam cih leh nu le pa tung vive ah kinga hi. Tua ciang Pasian in ah nu le pa hong piansak tak khit banah tate hong pian, tate pen a pantah a kem ding, a khoi ding, Pasian deihna bang lam man ah a hilh ding a nu le pate in ta a nei hi hang. Amen. Tua hi in ah i naupangte pen tu-in ah hih lai mun ah om teng lian bang pen i et takteh laibu bang hi leh tampi kigelh nai lo ahi ve. Pawlkhat bel gelh gawp khin hangin, phone khawng uk kei ta un. Mai khat mai nih bel gelh khin, amau le amau kigelh hiam bel thei khang maw? Ei gelh khak maw bang thei khang nu le pate in. Ahi zongin ah tampi tak maban ah om lai ahih manin a gelh siam dingin nu le pa Topan thupha hong pia ta hen. In ah tampi tak laibu a kigelh nai lo dan na mu photphot leu ci. A Lai Siangtho mun hehpihna tawh suaksak o leh. Ai le Lai Siangtho i puak tek leh lakhia ni in ah. Tuni Pasian kammal kikupkhop dingin ah a thubul phuh ka koih nop bang hiam cih leh, vangam malep innkuan ci-in ah tua a thubul phuh dingin koih nuam ing. I Lai Siangtho mun ah i vekpi in simkhawm ni mate. Paunak a lian 24, neu 3 pan 4. Pilna tawh inn kilam a, ngaihsut siamna tawh inn kip hi. Thu ngaihsut theihna inn sungah a hoih a manpha nate a dimtakin om hi. Amen. Khai, hih Lai Siangtho in ah bang gen hiam cih leh, inn a kilam zia, tua khit tak ciang inn a kip dan, tua khit tak ciang inn sungah van hoih a dim ding tua teng pen hih lai mun ah kigen hi. In ah hih Lai Siangtho mun pen Mang Lai Siangtho sungah en leng bang ci hiam cih leh, "By wisdom the house is built, and through understanding it is established." Mate, "Through knowledge its rooms are filled with rare and beautiful treasures." Dena ei a pai kik leng, bang tawh inn kilam ci ta? Pilna tawh inn kilam hi ci. Ahi hang hih pilna cih pen zon a kimu pilna hi loin Pasian kiang pana hong pai pilna hi. Tua pen wisdom ci-in ah i theihtheihsa hi. Tua leh nupa khat i hih takteh innkuan Pasian hong muhna, innkuan khat a lam dingin Pasian hong mu a, nang koici lam sawm ni hiam cih pen thupi mahmah hi. Amen. Hih Pasian kiang pana hong pai pilna pen na neih kei leh innkuan lamdan ding pen lem lo hi pah hi ve. Amen. Bang hang hiam cih leh pilna tawh inn kilam hi ci hi ve. Pasian kiang pana hong pai tua ngaihsut theihna, wisdom tawh inn kilam bek hi ci. En pen ki-it kingai peuh leng inn a kilam thei ding sa kha hi. I ki-it i kingaihna om peuh leh hoihtakin kitengin, siangtho takin kiteng thei ahi zong, mopawi hoihtakin bawl peuh leng innkuan hoih inn hoih a kilam thei ding kingaihsun kha hi. Ahi zongin hi masa lo hi. Pai hong paipih o ah. Inn lam dih cia inn khat hong tawi kai. Siancing inn hi. Ya. Numei khat, tangval khat i ngaih takteh, amau pen kum khat suak ding zia hoih lo inah, i dan inah i muh theih ding innpi khat a lam ding hi. Siang gen mahmah leng, tua Pasian kammal cih dan a i kilam khak loh mana pawlkhat pen a songsaloi gawp om mei ve. Kongkhak khong leh thuah kha cih khoi zong mate. Bang hang hiam cih i theihna om lo a kilam i cianga. Tentan a kipia hi kei hangin, tentan kipiak thei a inn kilam thei zong hi tuan ken. Pasian kammal in a cih dan inah nuntak sawm zui ziau leng inn hoih pia piang dih. Halleluiah. Tua hinah pilna wisdom pen Pasian kiang pang pai in tua bek tawh inn kilam thei hi ci. YouTube pan mi gente tua a tuamtuamte ngai kha thei mah ni, kitua ci ho ding, kitua ci, tuate hi masa lo hi. Pasian in inn a lam ding takte, innkuan khat a lam ding tak koi ci dan lam hiam? Tua ni i sermon pen mopawi a sermon tawh bang kibang zezen khan cin. Koi ci dan an lam ni hiam hi maw kai ve. Nihna bang hiam cih leh, koi ci kip ding hiam cih pen kitelsiamna understanding tawh kip ding hi ci. Thumna bang ci hiam cih leh, knowledge, leitung na sin theih pilnate tawh pen a sungah van le na kidim ding hi pan ai ve. En bang kithupisak hiam cih leh, knowledge kithupisak in sangkah inah marriage le bang a tuamtuam counseling te ahi zong tuate hih leng pen innkuan kip ding kisa kha hi, a tua pen a tawpna na hi zaw hi. A taktak a masa ah wisdom Pasian kiang pang pai pilna pen i miss loh ding thupi hi. Amen. Tuni inah i kigen ding thu in pen, innkuan sung hong lemtuah ding a, innkuan sung hong lam ding cih pen ka ki-apna ngiat hi. A dang tuamtuamte, mite i thugente ka ngaih hi loin hih Pasian kammal pen sim ziau ding hi hang. Amen. I nupa sungah bangci dian, nute a ding hi teh, pate a ding le tate a ding pen tawm ta gen nuam hing tuni maw. Inah hong sukkhak zong om ding, hong sukkhak leh, tuni inah i kipuahphat ding hi pah hi. Amen. I kikhel ding vive hi pah hi. Tua hinah, hih lai munah ki-it kingaih man hi ziau lo inah, inn lam toh taktak ding, foundation a kipan inah a tung dong a tun nading pen Pasian kiang pan nisim a hopihna, Pasian kiang pang pai pilna wisdom lo tawh kilam thei lo hi photphot hi. Nu hi taleh, pa hi taleh, ta hi taleh, innkuan nop nading pen hi photphot hi, i lam nading pen. A masa penpen hi dah element leng. Jesu Khazih khit ciang inah pasalte tawh pan, zite tawh pan, tate ci ban kimun. Hi zaw a lim hoih sa lo ka cia ka kepkep hi. Tua leh, a nuai a teng en ni, husband pan a nuai a teng en leng. Inn a lam ding khat hi lehang, i tunga hong pai, i tung pana hong pai ding Pasian hopihna za lopi in i lam thei dia? Kilam thei lo ding ve. Gentehna bang, lettama a sem ngei lo, pilna nei lo khat inn lam dingin sawl pek mah leng bang cih mawk ding tua? Siapate bang nung deuh inn puai cia maw? Hih theih lo khat hih leng, hihsak leng bel tawk nawi mang ding. Etlawm lo ding ve. Ahi hangah ei pen i ki-it i kingaih tak ciangah a inn lam thei cih zong kihi lo. Innkuan nuam a bawl thei khinsa, a pilna neisa cih zong hi zenzen lo. Bangmah a thei lo, a ki-it a kingai a kiteng maimai Pasian hong gawm ahih manin, tua khit takteh bang ngaihsun ding hiam cih leh, Topa tawh i kizop kei leh inn kilam thei lo ding hi cih pen i ngaihsut ding hi mawk ahi ve. Pasian tawh ka kizop kei leh inn lam thei kei ning ei cih pen i ngaihsut ding mawk ahi ve. Bang hang? Tunglam bek panin tua wisdom hong pai ahih ciangah, i sangvoi nau panin ah innkuan sung nopna hong pai thei lo. I nu i pa tung pan zong hong pai thei lo. Pasian kiang pan nisima nang i innkuan sung nuntak zia ding pen hong pai ding mawk ahi ve. Amen. Tuni inah, nupi sa, papi sate taleh, khangno laite, tangval laite zong mate i theih ding thupi mahmah maw? Ei, ka phawk khat, cawng i hat hong lut kik vat ning inah, i zan vak ding zong guai, zan ni zong upate meeting ah zong na na gen ning in. Inah, Topan le masak leh zan vak ziahziah ding. Amen. Inah, ya, khangnote hong kikum unla, mawtaw kawm ding hoihsak le zong, i siate in zong hoihsa, upate in zong hoihsa maw? Inah kawm baih leng hoih penpen ding mate. Inah, gente bang a nau, a neu zaw deuhte hi i Sunday school gual teng bang a vak nop vua le nu le paten paipih mana le tua bek hi dingin tua lo, a gol zaw deuh teng mate, khangnote bang ven khat tawh vak khawm thei leng cih tua zong, kizasak kik lai hang ei. Hi inah, hih lai munah, Innkuan sung i kilamzia pen tuni-in ah khatvei a thakin i ngaihsut ding thupi sa mahmah ing. Nu hi taleh, pa hi taleh, tate hi taleh, Pasian tawh kigamla in Pasian kiang pan hong pai tua hopihna, Pasian in innkuan sung lamzia ding hong gen pen i ngaih man kei a, i ngaih nop kei a, ei le ei in i kilam lel leh pen innkuan sung nuam piang thei lo ding hi. I tate zong bang hangin pantah siam lo i hiam cih leh, a man taktak a Pasian tawh i kizop loh man hi lel lai ve a tamzaw pen. Pate in Pasian tawh i kizop ding zah, Pasian kiang pan pai ding thu i ngaih loh man a i tate i hilh dan dia thei lo hi ve. Nute zong tua bangmah, hih pen nu hi taleh, pa hi taleh, naupangte hi taleh, tate hi taleh i theih ding a thupi mahmah mawte. Tua hi-in ah Pasian lo tawh, nam a khatna Pasian lo tawh inn kilam zo lo cih pen i theih ding thupi hi. Tua hi ciangin Late 127 tang 1na bang ci hiam cih leh, Topa in inn lam kei leh inn lamte lam a mawkna hi ci mawk hi. Amen. Topa in innkuan sung ei le ei i kilam a leh bangmah hong tangtun lo dia, a hiang Pasian in hong lamsak leh pen kip ding hi mawk ahi ve. Topa in inn a lam kei leh inn lamte in a lam a mawkna hi ci. Tua ahih manin ah hih tuni-in ah i ciahpih ding thupi sang mawte. Marka lian 11 a neu 17na sung bang ci lai hiam cih leh Topa Jesu in, ka inn in thungetna inn kici ding hi ci. I inn thungetna inn ahi a, i muh theih inn sangin ah nupa innkuan sung inn pen thupi zaw hi. Amen. House sangin i home pen thupi zaw hi. Innkuan sung i kizop dan pen thupi zaw hi, i khan sungte a etlawm cih sang. Amen. Innkuan sung i relationship, nupa kal i kizop dan, i tate tawh i kizop dan pen thupi zaw hi. Innkuan sung etlawm sang, i inn i lamte etlawm sang. Tua ahih manin ah hih lai munah Topa Jesu in ka inn pen thungetna inn kici ding hi a cih takteh, ama tenna hi, ama Kha Siangtho tenna, nang le kei pen innkuan khat i hih takteh tua inn pen Pasian thungetna inn ding hi mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Thungetna inn ahi a innte. Innkuan sung i nupa kal thungetna inn ahi hiam? Tua khit tak ciangin a banah en leng bang ci hiam cih leh, dena Lai Siangtho pen hehpihna tawh thu ngaihsut siamna tawh inn kip hi a cih pen mate. Ngaihsut siamna tawh inn kip hi ci-in ah, ngaihsut siamna le thu ngaihsut siamna cih, theihna cihte ko ei pau ah tampi kilamdang lo ciang Manglai a la zel hi hangin. Understanding, through understanding it is established. Inn kip ngiat. Amen. Hih a kip nading Pasian in ah hong lamsak hi. Ahi zong hih pen huihpi guahpi hong pai thei hi. Ahi zong tua a kip nading pen bang hiam cih leh khat le khat i a ni chet ki understanding. Amen. Mihing pen i kicin mana kiteng hi zenzen lo. A hoih pen i hih mana kiteng hi lo. Ei bangmah kisam nawn lo na kiteng, tua dan a kiteng hi lo in. Ahi zongin ah kisapna tuak a ne chet tuak kinei in, tua kitelsiamna in i inn hong kipsak hi ci hi. Amen. Hih pen Pasian kammal hi ziau hi. Innkuan sungah i nupa kal ah telsiam leng hih inn kip nading pen Pasian kammal a gensa hi. Tua khit ciang a tawpna bang hiam cih leh knowledge, pilna, i sin theih pilna. Gentehna bangin sumkhol dan ding khawng kisin thei. Koici leng sumzek dan khawng. Pasian thugen ka deih mahmah khat in bang ci hiam cih leh, hih Pasian gam sungah pen hauhna i cih khawng, Pasian mi a kibanga i nu sung panah i suah in ah, a hausa la hong suaksak lo, a zawngsa, a bangmah a nei lo sa a vek a, a kibanga hong suahsak hi. Ahi zongin kuaten sum hong nei thei in hong hau thei hiam cih leh a zek siamte hi ci. Zat dan a siamte hi ci maw. Bangzah lut ci hi lo zong bangzah nang koici dan zek thei, koizah banga a pusuahna koi dan zek thei cihte pen a hau hi ci zaw hi. In ah hih lai munah tua dan pilna pen leitungah kisin thei ve. Sumzek siam dan, management mate, tua pen kisin thei. Tuate tawh pen inn sungah van le na a hoih kite tawh kidim hi cih pen hih Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Khai leh tua hi-in ah a masa penpen in ah ka gen nop kik bang hiam cih leh, innkuan sungah panmun kinei dimdiamin, pate panmun omin, nute, zite panmun omin ah tate panmun om hi. Tua ahih manin i panmun tekah tavuan ci lehang innkuan sung nop ding hi cih zong gen nuam lai hang. Amen. Mangten bang ci a, panmun pen role ci maw. I panmun tek om ahi. Pa in ama panmun om, ziten ama panmun om. Khat veivei te innkuan sung i nawngkai dekdekna pen bang hiam cih leh i panmun kithei lo na, i kituh dekdek tak ciang ahi ve. Pasian a ta chet khat ta tek hong guan ahi ve. Amen. Tua ciang tua pen Lai Siangtho sung ah bang ci hiam cih en ning hi hang. Tuni i gen kammal, hih Pasian kammal i gen teng khempeuh Pasian gam sunga innkuan i sakzia ding a gen ka hi. Leitung pilna tuamtuamte hi loin hih pen Pasian kammal in bangci a innkuan sung Pasian gam sungah a nungta mi khat, innkuan khat in koici danin ah nungta ding hiam cih pen hih Pasian kammal ah a gen ahi hi. Tua hi-in ah Lai Siangtho pai ni-in ah Efesa a lian 5 en ding hi hang. Efesa a lian 5 a neu 25na bangci hiam cih leh, hih pen pate i a panmun ding gen ding hi hang. Pasalte aw, Khrist in pawlpi itin a pumpi a piak mah bangin na zite uh na it un ci. Amen. Pasalte i a panmun masa penpen bang hiam cih leh zite it ding mawk hi. Na zite uh na it un. Pawlpi pen paubanna a om het lo, a siangtho mahmah in amah Khrist kiangah a kipiak theih nadingin Pasian thu tawh tui-ah a silsiang khit ciangin Pasian kiangah a ap theih nadingin pawlpi adingin Khrist a kipia ahi hi. Tua mah bangin pasalte in zong amau pumpi zah mah bangin a zite uh a it ding uh ahi hi. Zite ki-it ding, zite it nang hih kong gen takteh Sunday school tawh kisai lo ci lo ding hi hang. Na zite na it mahmah lecin na tate in a nute it thei ding. Amen. Hih pen a kizom dimdiam hi-in ah, a tunglamate senpi lo in i tate bek it tuak cih dan hi ngah lo hi. Ei mi sungah pen ka zak kiaukiau thei. Tate hi, ci i khual nai kei leh nupa kal zong i kikhen hun sawt tan ci, a ci khawng om mawk ei ve. I tate i khual man bekah a kip liailuai khawng om mawk ei ve. Ei mi sungah zong. Hi masa lo, Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh na zi it in ci mawk ei ve. Amen. Ahi Lai Siangtho dan a kalsuan leng pen i innkuan sung a senpi ding ahih lam pen mu suksuk lai ding hi hang. A zi a it mi in amah a ki-it ahi hi ci lai hi. Amen. Nang le nang na ki-it leh na zi na it kul hi. Zi it mel lo cih leh bel amah le amah zong a ki-it lo cihna hi pai. Amen. Zite a it tek dingin Topa in a thakin ah hong thak suaksak ngiat ta hen. Amen. Amen. I zite itna, i zite it ding hi cih pen tuni-in ah i ciahpih ding ngiat mawk ai ve. Den ciang hong kui suksuk lai ding hi maw. Tua khit tak ciangin ah a banah bang om lai hiam cih leh, Paunak a lian 5 a neu 15na sungah, na zi tungah citak inla amah bek itin nei in. Pasal dang tawh va zauvakin kongzing lakah va mawh kha ding hi. Na zi pen nang a ding bek hi a, midangte tawh na neihkhop ding hi lo hi. Tua ahih ciangin na zi tawh lungkim inla, na tenpih numei tawh lungdam in. Amen. I tenpih numei tawh lungdam ding cih Pasian kammal gen. A banah simsuk lai ding hi hang. Ka deih mahmah mun hi ta ei. A ithuai a ngaih bangin ngaihsun tawntung inla ci ei. Amen. Zite pen a ithuai pen, a ngaihhuai pen in ngaihsun tawntung in ci. Tawm khat kum khat kum nih khong sawt pian inla, nidang a dan bang zo phelh na lo cih dan ahi a leh tunin renew kik ding mawk ai ve. Amen. A ithuai dan a ngaihsun kik ding. Mitsi teitei. Hih pen kei ci lo in Pasian kammal ci ahi. Na zi pen a ngaih bangin ah mu kik in. A ngaih bang a ithuai in ngaihsun kik in. Tua a kiam takteh a dang khong a en haihai kha pahpah na hi. Hih innkuan a lamlam, hih inn a lamlam ahih manin tua sungah tuate thupi hi. Amen. A kisiat loh nading, a kip nading. Ei, bel bang ging tautau nong ei. Tua ahih ciang na zi tawh lungkim inla, na tenpih numei tawh lungdam in. A ithuai a ngaih bangin na ngaihsun tawntung inla, ama ngaihbanna tawh lungdam in, ama hong itna tawh lungkim in ci ngiat mawk. Halleluiah. I zite in hong it i sa hia pasal pawl, papi pawl? Amen. Dawng mel kei su cia, siapa bekin hong dawng lo maw? Siapa bekin it maw? A dangte it lua maw? Amen. Ama ngaihbanna tawh lungdam in ci mawk ahi ve. I zite a ngaihbanna tawh lungdam in. Papaute dan nen leu cin amau kikawi hi pah lian ahi ve. Ama hong itna tawh lungkim in hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua dan ni hi. Amen. Ok, tua ciangin ah papite i panmun ning thei hang mawte. Innkuan sungah tua hi. Na tate it in ci masa het lo, Lai Siangtho in. Tate it in hong sawl kul lo a, i tate ki-it hi khin ahi ve tua pen. A hiang zite it in hong cih takteh bang a gen nuam cih, na itna kiam thei ding ahih ciangah hong gen kik ahi ve. I tate pen it o Lai Siangtho hong cih kul kei. Pasian in eite hong it bangah hong it, i itna amsa ahi ve. Ahi zong na zite it ding cih pen Pasian kammal hong gen kikkik. Hong gen kikkik bang it in ci bek lo, a ngaih ban ngaihsun in. Amen. A ithuai pen mu in, na muh dan, na ngaihsut dan pen hong khelsak ahi ve man. Tua ahih manin tuni-in ah i zite it dan ngaihsun kik ding hi hang. Kipuahpha ding. Amen. Ok, tua leh papite man ta. Numeite panmun en leuleu ni, papite a pen zite it ding man ta. Numeite a ding bang hiam cih leh, Efesa lian 5 a neu 21 panin ah en suk leng. Khrist na zahtakna uh hangin na thu uh na kimang tuak un. Hih pen i nupa i sep ding hi. Amen. Zite aw, Topa thu na man uh mah bangin na pasalte uh thu na mang un. Halleluiah. Na pasalte uh na it un a ci na. Ci masa lo. Ai, pasalte in hong ki-it masa in, tua khit tak ciang zite in a tamzaw hong it takteh a kiteng thei hi a. Tua pen nong itna om kei leh zong a kiteng thei lo. Nong itna uh pen kicing lua. A hiang nong thuman ding uh thupi hi. Amen. Halleluiah. Thukim teng papite khut beng dih ni. Lai Siangtho in na pasal it in numeite aw, nupite aw ci lo ei. A thu na mang un ci, Pa Khup bang nuam mahmah pah sam. Kam ka hah hah kei. I zite in maw hong it mahmah sang e, kei bang maw ka takpi hi. Kei bang khatvei ciang ka itna tawm zaw ama sang. Kei ngaihsut dan hi inteh. It zo ka kisak lo hun tampi, tua ciang thu ka nget tak ciang, Topa ka zi hong it zo sak, amah bek hong ensak in, amah bek hong lunggulhsak in a ci ka hi ve. Tua pen i thunget ding ahi ve pasalte in. A hiang zite in hong it ahi aw, hong it peuhmah kei bang it sa lua. Khatvei ciang bang nopmawh dekdek lianga hong it uh hi ve. Nopmawh ka cih tak cianga a val lua bang cia a kilat luat ciang ahi ve. Ka ciang zite in hong it ahi. A hianga Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh zite un a pasal un it un ci nawn loin zahtak a thu mang un ci mawk ahi ve. Pasalte pen a tamzaw zite in a thu mang leu cin itna kila ahi ve. Kei bang itna la ka hi ve. Aw, ka zi in ka thu hong mang. Itna la ka hi ve. Aw, hong it taktak ei. Cia la ka hi ve. Oh, I love you khong cihcih sang kei bang ka thu mang le ut zaw lai. Ei pawl khatvei i kam pana I love you khong kicihcih na a hiang kimang kei lo cih kha om thei maw? A za lo khong kipangpang cih dan om thei. Guai, innkuan sung nop nang maw mun dak kan kul lo Pasian kammal a gensa hi. Ama cih dan nungta ziau ding. Hih ta pen simple principle ahi ve, hih pen principle kikhel ngei lo ding leitung bei dong. Bang thu bang lak, koi cih dan tentan kuankuan hong pia zaw tuate pen hih dan, hih kanval om lo ahi ve. Pasian kammal cih kanval om lo hi. Amen. Khrist na zahtakna uh hangin na thu na kimang un. Zite aw, Topa thu na man uh bangin na pasalte uh thu na mang un. Kei bang hoih sa lua, halleluiah. Na post ve vua. Pasalte. Khai le, a phana bang ci lai hiam ci leh, Thupiakna a lian 1 in. Ai, na khol vo, kan suk khang, sorry. 22na, 23na ci ni. Bang hiam cih leh Khrist pen ama pumpi ahi pawlpi a honkhia ding pa hi-in, pawlpi tungah ukna thu a neih mah bangin pasal in a zi tungah ukna thu a nei hi ci. Kician ziau e, bangmah ka gen nawn dah dia. Ukna cih tak ciangin ah ukgawp cih bang hi lo hi. Vai khat peuhpeuh ah khensat ding, paten khensat ding cihna hi. Guai, nak thupit dan maw? Pate pen bangzah tan thupi hiam cih leh hong gen kik pak leng. Thu i nget tangtang ding khua thupit dan. I ziten hong zahtak mel lo i sak leh i thunget tawm, Pasian tawh i kizopna tawm hi kik e. Tua pen i theih ding. Innkuan sung makaih theih nading zong Pasian kiang bek pan wisdom hong pai pen nute san pate in tua man zaw leh kei bang deihsak kai ve. Pate ngiat pen innkuan sungah bang hi ding hiam cih leh Pasian tawh a kizom pen hi ngiat ding. Pasian adingah a kipia pen hi ngiat ding. A lawp pen hi ngiat ding. Tua khit takteh zite in ah hong etteh ding mawk ahi ve. Khazih nuai-ah dena i limetna pate om masa hi. Zite om lo. Tua hanga pate tungah innkuan kep theih nading, makaih theih nading, protect, provide, i vak theih nading tavuan pen ei tua tavuan tua teng a mah hi zen ahi ve. Zite in hua teng lehbawl to cih bang hi thei lo ahi ve. Lehbawl to phial le zong a tungah ei om ih cianga sawt hih zo lo ahi ve. Ahi zong ei pen a tungah Pasian in Khazih in ama nuai-ah hong koih ngiat ih tang ei tungah kuamah om nawn lo ahi ve. Siang gen leng pate tungah Adam a kipiansak takteh ama tungah kua om hia le? Adam pa Pasian bek om ahi ve. Halleluiah. Tua ih ciangah Adam in vai khempeuh pen a tunglam a koh ding hi napi in bang pan mawhna hong kipiang kha hiam cih leh a zi thu, a zi i a nuai lamah a paikhak man ahi ve. Mantakin ah ne ding bangzah tan kici phial le zong Topa nang na deih hia? Topa nang hoih na sa hiam cin na kizom den leh a ne kha dia? Ne lo ding hi ve. Tuni-ah innkuan sung in, i nawngkaina na i pa tawh kizom lo zong a nuai lamah te cih bangbang i pai man zong hi thei ahi ve. I zite pil mante, siam mante, tei mante hoih mah. Ahi hang tua khempeuh na sak ma, na san ma, amen na cih ma-in tunga pan amen a ci hiam ci hi zaw ahi ve pate. Halleluiah. Pate in i tavuan pen i lelh loh ding thupi ei. I zite in ah i thu mang lo khong i cih pen a tua ding mah hi. Bang hang? En Pasian thu mang sawm lo cianga Pasian tawh kizopna tawm lua. Ei pate ngiat pen Pasian tawh kizom ding, Pasian kiang pan wisdom a luan nadingte hi ve. Ei pate ngiat pen Pasian lamah a kipia dingte hi ve. A dang a i tai takteh i zite in zong hong zuih kul ahi ve tua pen. Zite ngiat pen bang dinga kinei hiam cih leh na vision hong support ding bek a hong pai hi. Amen. Tua pen i mangngilh lo ding. Ama vision support dinga pai hi lo hi hang. I zite in na vision hong muh takteh hih tawh kiteng leng a vision hoih ei, Pasian gam, Pasian minthang in ci ei, ken hih panpih zo man cih ciangah hong kitenpih ei ve. Tua ih cianga khangno lai nungakte bang na theih dih uh. Pasal khong lawm ngai na neih tak ciang vision a nei hiam kan ding. Bang ngimna nei hiam? Tua ngimna nei lo khat pen koimah hong tunpih lo ding ei ve. Ngimna nei khat bekin paina ngap mu bek ahi ve. Mun khatah om inah painopna bang hau kei, ahi hang pai nading theih mel lo cih bang pen tawh kizuih pongmawk hang a mawk nai ve. I omna mun a kipeipei dih viang. Tua tawh khuamah khangto lo e. Pa khat ahi nak ngiat a le, tangval khat ahi nak ngiat a le zong ngimna nei. Vision hoih i neih khit takteh i lawmngaihte kiangah gen leng amau tua khong a seh uansa uh e. Hong it hong ngai luang cih pen a tawh a kongkhak honna hi bekin tua khit tak ciang ei kiangah hong tun taktak theih nading pen bang hiam cih ngimna khong ahi ve. Amen. Hih pan bang ngimna nei ciam cih tawh numeite a zui bek ahi. Tua ciang pate ngiat pen ngimna nei bek tham lo a Khazih tawh nisima a kizop kul ahi ve. Tua ciang nidanga i kong gen thei zel bang hiam cih leh Pasian tawh kizom lo inah innkuan sung makaih thei lo ding cih tel lua ka hih ciangin Pasian tawh kizom lo a om thei lo hi ci ngei ka hi ve. Halleluiah. Pate in tua pen i letkip nak leh i innkuanpih pen a damdamah hong pai ding, hong zui ding mawk ahi ve. Amen. Hai leh hih lai munah numeite a en kik lai ninah bang hang hiam cih leh Khrist pen ama pumpi ahi pawlpi a honkhiapa hi-in pawlpi tungah ukna thu a neih mah bangin pasal in a zi tungah ukna thu a nei ahi hi. Deninah tawmkhat gen hangin ukna i cih pen ki-ukgawpna hi lo inah i cih dan hong man theih nading uh, ei bangcinah hong zahtak theih nading uh pen ahi ciang khatah kha sung hi taleh inah om kul hi. Gentehna banginah pilna sin ninah pil ninah hong zahtak theih nading om ni a ci lo hi. Pasian tawh na kizom lecin tua wisdom pen kuaman hong pia thei lo in Pasian bek hong pia thei a, tua wisdom cimna om ngiat le maw i zite hong zahtak ding hi. Amen. Cimna hi kisap. Cim ngiat ding pate. Hilh dan cim leng i tate pattah dan ding a kithei dei ve. I cim loh mana a kipantah dan ding a thei ngiat lo i ve. Inn lam inah khat vei mahmah zong khuam kua khuat ngei lo. In i lamtoh takteh a Pasian tawh zong i kizop mel loh takteh inn hong lamsak ding pa wisdom nei lo ahih manin a lamkhial gawp kha thei zong i ve. I inn lam pen a tungkhuh ding bang foundation bang sa kha kei cih dan khong maw. kilehbulh mang hi. Tua ahih manin ah hih inn lam ding pen Pasian lo tawh, wisdom lo tawh kibil thei lo, understanding lo tawh kikip thei lo. A sungah van le na a kim theih nading pen pilna lo tawh ngah lo hi. Tua khit tak ciangin ah hih sungah a lian pen ahih leh pate hi. Khazih i nuai-ah a omte hi hang. Kuamah thu na dong kei un, Khazih lo ngal. Halleluiah. Pasian masak loin a dang khong dong se lo ding hi hang. En khat vei ciang online pan a tentan a tuamtuam khong Pasian sangin thupisak zaw in tuate cih dan khong mang kha ding hi hang. A sia hi lo hi, ahi zongin Pasian in bang deih hiam ka innkuan a ding. Tate patdan ding i theih mahmah kei zong Topa nang koici dan patdan ding deihsak ni hiam ci leng hong hilh dih zen ahi ve i Topa. Amen. Tua hi in ah i sep ding pen innkuan sung kem ding, makaih ding, vak ding, tua hi hi. Nupite a ding tungsuk zo mahmah nai kei ve ang e. Khai leh 24-na, pawlpi pen Khrist khut nuai-ah ahih mah bangin zite zong thu khempeuh ah a pasalte uh khut nuai hi ding uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Nupite. Halleluiah. Thu khempeuh ah pasalte khut nuai hi ding hi a cih takteh na khat peuhpeuh pasalte theih lo a hih lo ding. Pasalte pen i thupisak nai ve. Dena ka cih, zahtak un ka cih pen tuate pawl kizang ahi ve. Tua hih leng a kilawm na sa hiam cih a i dot pen i zahtakna hi. Amen. Tua dan ngaihsun veng aw, bangci na sa hiam cih a i kidotna pen i pasalte i zahtakna hi, tua pen itna lahna hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua pen pasalte nuai-ah i kiniamkhiatna, tua hi gige hi ve. Tua ahih manin ah innkuan nop nading pen nupite in ah hih Lai Siangtho munte zong i mangngilh lo ding, i simkhak tak ciang zong a thei lo dan a i simsuk zalzal loh ding maw. Sim ngiatngiat ding, halleluiah. I mun teng khong, bla, bla, bla khong tisuk pong maw ken a. Pasalte thu mang un cih khong sim nuam mel lo cih khong om thei maw. Sim ngiat ding hih pen zui lel leng innkuan sung nop ding hi, na sin pah vo. Zing ciang kipan na sin pah vo, Thanksgiving khong tung ding, nek le dawn khong om to dehte maw. Zi pai ding khong hon khat hong om deh ciang a. Kul kei vong kici le zong ngai lel ding, halleluiah. Kisam nawn kei hong kici phial le zong. Kei bang ka deih mahmah pen bang hiam cih leh, zite geelna zong hoih lua hi. Ei zong hoihsa, a hiang hong dong le ut se cih khong ahi ve pate. Amen. Hoihsa maw hoihsa lo cih khong hong dong lel ding, ei pen hihsak nuam lua, i theihsa hihsak ding ti cia. A hiang hong dong ding cih khong ahi ve pasalte ut pen. Amen. Tua hi lecin na pasalte pen leh gen kei leng a zo lua hi lel hi. Tua ahih manin ei i panmun ding kong cih ka gen cil, dena ka gen cil mah, i panmun ding i role tek thei ding hi ziau hi. Innkuan sungah paten i panmun ding thei ding, ziten i panmun ding thei ding. Halleluiah. Ei om nading mun tek kicaw se lo ding hih tek leng a kip ding hi ve. Tawmkhat ta tek kihialh khak cianga pen innkuan sung khong kikhop ma khong a sa lialua thei bek hin. Maw, tua pen ei panmun tek kicaw se lo ding hih to dimdiam ding hi hang. Amen. Tua pen Khazih sungah, Pasian ukna gam sungah innkuan kisakzia, nuntakzia hi. Man nek ta ngei. Tuna a tawpna tate a ding ci ni. Khangnote ahi taleh, ei zong ta kihi lai ahih manin, hih lai munah khangnote zong mata i theih ding. Tate panmun zong na om e. Tua ahih maninah tate panmun ding pen bang hiam cih leh, Efesa lian 6-na sungah en lehang, tate aw, na nu na pa uh thu na man ding uh Khristian ngeina hi, ahi ding mah hi, ci. Nidanginah Khazih sungah, Pasian gam ukna sungah culture ngeina thu gen hang, hih zong a ngeina khat ahi ve. Halleluiah. Nu le pate thu i man ziau ding pen ei i ngeina hi, ci. Bang ciangah hanciam kei kul loin i zuih pongman khat hi a ci nuam ahi ve. Halleluiah. A ngeina dingin ahi ding mah hi, ci. Okay, ahi ding mah hi a cih kammal pen ngaihsun pak lehang, a tungsiah i kigen nu pan, pa panmun, nu panmun nong man mahmah nak leh tate panmun hong man ding hi cih pen hong gen nuam ing. Amen. A ngeina ding a cih takteh bang hiam cih leh, na it ding uh hi ci nawn loin, na it uh pen a ngeina hi ci ve. Ei pen Lai Siangtho hong ci ahih manin na nu na pa zahtak in ci a kisawlsawl hi hang. Hi lo hi. A ngeina ahih theih nading uh nu le pa kisam. Ngeina i cih pen kiguang tawm, i taten Zomi ngeina a theih pen nu le pa hang ahi ve. Ngeina khat a kihilh tawm hi lo, nu le pa a ngeina i pai man a ngeina hong pai ve. Tua nu le pa zahtak ding tate a cih pen na ngeina uh hi din, ahi mah hi, na zahtak ding mah hi hong cih ziau pen bang hiam cih leh, nu le pan amau panmun tuak, hoihtakin hong hih nak uh a ngeina dan a pai ding. Tuni i tate en kik leng, i tanote en kik leng, tuni tak a om dan uh i deih kei a, i deih a, i deih kei zong amau ngeina hi ve. Bang hang, nang le kei zuih dan ngeina hong tawi nuai ca. Nu le pa i kalsuan dan, i nuntak dan hong pai uh hi lel ahi ve. Tua ciang kuam i tate pen i mawhsaksak sa mang ei dan ahi ve. I ngeina khat ahi ve. Amen. Khazih sungah i ngeina hi ci mawk ahi ve. Tua ciang ei thu um a kici nu le pate pen i kipuahphat mahmah kul ahi ve, i tate hoih kei leh. Amen. Halleluiah. Tuni pen inn vak, pawlpi inn vak lo zong sawtin tuni inn hong vak hi nge kei kia. Halleluiah. Innkuan kim tek ah hong vak kai ve, inn kim ah. Tuni na kipuahphat ding tampi om hi. Inn khawng i hong vat takpi tak ciang sabuai tung khawng ah i muh nop pen bang hiam, Lai Siangtho bu khawng kimu nuam ahi. Halleluiah. Pasian kammal i simsim tak kei zong koih ding, mumu ding naupangte khawngin. Khat veivei i sim lam khawng kimusak ve nin. Nu le pan sim nuam kei lo, tate a sim ni hanthawn den kei. Ci bang om thei lo ding hiang. Halleluiah. Kipan ding. Nauhciah lo ahi, tunin kong gen thu maw. Nauhciah lo ahi. Nauhciah lo. I tate tua ci e, kihilh thei nawn tak kei e na cih phial lo zong kihilh thei lai. Ei kipuahpha leng kihilh thei lai. Ei kipuahpha leng thu ngenin Topa kiangah ki-ap in ah, Topa aw, ka kalsuan ka omdan a man mah hiam? Tuni in Lai Siangtho sim Paunak a lian 24 a neu 3, 4na sungah i gen mah bangin, pilna, wisdom, Pasian kiang pan pai hopihna lo tawh inn kilam thei lo a cih bangin, tua hopihna i zak kei leh innkuan sung pen a kisongsa lawi hi. Tua khit tak ciang i kitelsiam, nupa kal i kitelsiam kei leh maw, i tate a mangmang ahi. Kei bang, tampi hoih a bang ciang hong genkhol nuam keng in ah, ka puak khon ka tom ahi ve. I neu lai khon nu le pa khong kitawngtawng le maw, i gol khit tak ciang zong gamlum khat kitotna awgik khat pen za leng i dip kua ahi ve. Kilau ahi ve. Tua pen kua vawh ahi a? Nu le pa vawh ahi ve. Nu le pa pen i panmun tuak ah den a i gen bangin ah kiptakin ah om tuak ding hi hang. Pasalte in i zite itin, i zite in i pasalte a thu mangin zahtak ding hi hang. Tua pen Khazih i hong kam, hong sawlna hi. Tate in tua hileh a lulu in ah a ngeina hong zui ding a, na ngeina hong en ziau leh, aw, i innkuan sung i nuntak i ngeina hi dan ahi ve, hong ci dih ta hi ve. Halleluiah. Tunin ah Topa in ah a thakin hong puahpha ta hen. Nu le pate a diakin tunin gen hi hang. Sunday school Sunday hi napi in, ummawh kei se, tua dan nu le pate nung cih khawng ci kha thei nute. Ahi zong ei teng mah hoih leng i tate hoih dih mawk ahi cia. Tun ah i gelh ding tampi om lai hi, den a ka gen mah bang. Lai i gelh ding tampi om lai hi. Ka tanu tu zawh kum 4 kum 5 ciang a hoih kei leh, kei le kei a nu le pa i mawhna hi. Tua ahih manin i kisik loh ding, i gelh ding thupi hi. Halleluiah. A gol khit ciang i koih gawp sawm sangin ah, tu lentakin i gelh theih ding den a hi, i mai-ah a om tiltel teng pen gelh thei lai ahih man pate hi taleh, nute hi taleh, tunin ah hoihtakin ah lai gelh ni cih gen nuam lai hang. In ah musician te hong kah ton lam mate, tunin ah Topa tawh ki-ap thak leng ut hang. A Topa aw, kei lungdam lua ing a cih mate. Tunin ah i Topa tawh ki-ap ding hi hang. Hih ciang hong kalsuanpih in ah hong tonpih hi, innkuan kim tek. I tanote khong i muh tak ciangin ah i mitkhitui luang hi. Lai-at ding tampi om lai hi. Ute naute aw, tunin ah i Pasian tawh ei i kizop kei leh i tate a ngeina hong zui leh